Ramchung ramleng in Chin rak zawh tawntu nulepa u le nau hi kom nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nihin ni September ni 29 zan a si i Kawlram lei cun September ni 30 a si lai cu ti. Tutan ah hin ka van chim dingmi cu a bik in nihin i US President Trump le Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu an i tonnak kong cun Trump nih Israel le Hamas karlak i kahdaihnak a um khawh nakhnga ding caah biatung a chuahpimi pakul chungin a biapimi tete kha tutan cu a biapi bik kan van chim ka duhmi si i cu kan chim hlan te ahcun a dangdang te hna zong kha kan van chim pah lai. E, tu hrawng cu Kawlram kong he pehtlai social media van zoh tikah hin Ralhrang nih hmun kip ah Paletwa ah siseh, amah Yakhan ramkulh ka dang hmun dang ah siseh, cun rawn lei hmun dang ka dang ah siseh law ka van chim cawk lai lo. Vanlawng a thlakmi le mipi nu le ngakchia mu a thimi nunnak a liammi hna hmuh tikah hin lung a rawk ngaingai, ngaih a chia ngaingai. Le mah hlan zong ah an rak tuah tawnmi a si ko nain tu hrawnghrang cu pehtlai tuk in kha thil kha an van tuah tikah hin ralkap le ralkap si loin ralkap pakhat nih rammi hna cungah khati bantukin rammi hna hmuichawn in bom a thlakmi le nu le ngakchia tiangin an nunnak a liam pengmi hi mah a bu in ramleng nih ramdang pawl nih a bikin UN nih siseh cun ASEAN zong nih siseh Kawlram an mawhchiat lomi le dantatnak an tuah lomi hi khuaruahhar ngai cu si. Le zei si hmanh ah kanmah nih kan control khawhmi le kan kham khawhmi a si lo i atu lio i kan ram mipi nih an ton cuahmah mi harsatnak ngaihchiatnak pakhat a si timi te kha biahmaiṭhi phun khan von langhter ka duhmi si. Le US lei thawngpang kan van luh hlan ah AA kong he tlawmpal te van chim ka duh i cucu AA hi atu hrawnghrang hi Bangladesh he biatak tein bia an van i let ka ti la cu mah hlan nakin Bangladesh he hin an dirhmun hi a chia deuh ti kha social media zoh tikah a langmi si. I mah hlan ahcun khi e hna nih biatak tein teinak an van hmuh cuahmah khuapi hna sakhan an van lak cuahmah lio Bangladesh hi an ramri pawl mu zeimawzat an van lak an van control khawh lio ah khan cun Bangladesh cozah nih hin aw AA he hin i chawnhbiak kan hau anmah he rianṭuanṭi kan hau timi kha an rak ruahmi le an rak ceih ngaimi kha si. Khata khan Bangladesh nih hin ralhrang cozah hi hnu chit in AA he za a za pehtlaihnak rianṭuanṭinak an tuah men lai ti kha rak ruah a si nain tu hi tlawmpal te kha an dirhmun khi a van chia deuh van chia deuh vima i atu ah khan cun social media tiang ah khatlei le khatlei ca i chuah hnawh tiang khan an dirhmun kha a van chia. I cucu in nai i UN USA UN zung i meeting vawleicung hruaitu vialte hna meeting ah khan atu lio Bangladesh hruaitu Dr. Yunus nih khan a chimmi cu ke atu i bang e bang Yakhan ramkulh chung ummi Muslim pawl an tonmi harsatnak hi vawleipi nih nan kan zoh sawh ding si lo nan tlangtlak ding si a ṭha bikin khua nan khan lai lai nan rel ding si timi bia a chim. Cu lawng si loin Arakan Army timi AA hi biatak tein hlathlainak tuah a haumi an si an cawlcangh ning a ṭha lo ti kha Bangladesh hruaitu atu lio caan karlak hruaitu simi Dr. Yunus nih khan UN meeting pi ah khan a chim. E, mah tiang kha an dirhmun khi si i bang tu khan ramkulh chung i Muslim pawl an tonmi le anmah AA kong he pehtlai in Bangladesh hruaitu ngan bik tiang nih UN ah a chim cangmi bia a si tikah kha an karlak hi mah hlan bantuk a si lo i tampi ai thleng cang ti kha hmuh khawh a si. Acun kan hnulei ah khan AA nih khan i ca an chuah mu Mirang ca an chuah cun Kawl ca zong an chuah i an chuahmi ka hmumi zong an um ko lai. Mah cucu zeitindah an chuah kan ti an chuahmi tampi chung pakhat cu atu i Bangladesh cozah tang ummi ramri ralkap mu Bangladesh border guard timi B BGB mah nih hin ralhrang a simi atu ARSA pawl le RSO pawl hi bawm hna hlah seh, anmah he hnatlaknak ngei hna hlah seh, dirkamh hna hlah seh ti kha AA nih khan official tein cathanh an chuah. Mah cathanh an van chuahmi cu atu BGB nih khan anmah page official page te khan lehnak ca kha an van chuah ve. Cu lehnak ca an van chuahmi chungah cun an ṭialmi kha a van sau ngai i cu chungah cun uh, a avei he ARSA le RSO he pehtlaihnak an ngeih lonak anmah hruaitu lila zong kha an tlaih hna i thong chung an chiah hna nak Kannih cu ramri veng annih cu ramri vengtu le an ram a himnak ding caah rian a ṭuantu an sinak kha mi zei bantuk an si hmanh mi zei bantuk hriamtlai bu an si hmanh ah phung ning lo in a dirmi le cozah cozah dohkalh a dirmi paoh cu thaam pek lonak te hna kha sau nawn pi khan an ṭial. Cu lawng si loin AA nih zeidah an ram chungah a tuah an mipi hna cung zeidah a tuah ban ti ti bantuk pawl zong kha i zeimawzat kha an van ṭialmi um an van phawtmi um te makhat hika zawn te ah hin fiang deuh in theih a duhmi nih khan cun hika border guard Bangladesh timi hi mah chungah hin va zoh u law va rel u law theih khawh a si. Cun chumi chungah cun an van ṭialmi chungah hin a biapi bik in hi pali hi an van langhtermi si a fawinak kan chim si ahcun te Rohingya Rohingya pawl khi AA pawl nih an hrem hna, an tlaih hna, harnak an pek hna caah minung tampi an inn le an lo an chuahtak i an khua an ram an chuahtak i Bangladesh ah a zammi kong hi pakhatnak mu. Pahnihnak ahcun hika ah hin chungkhar pakhat chungkhar pakhat hna cu phung ning loin Yakhan ram Bangladesh ah luh an i tim i a ruang cu AA nih khan fak tuk in an hrem hna caah an hrem hna harnak an pek hna caah khan si tin pahnihnak an van langhter mi si. Cun hika hi a pathumnak hi van zoh usih law hika miphun pakhat a simi Myo miphun mu Myo miphun pawl zong kha AA ralkap pawl nih khan mu fak tuk in an hrem hna harnak an pek hna i mah pawl zong cu Bangladesh ah mah yakhan chuahtak in tlik an i timhnak kongkau kha hika zawn van langhter. Hika zawn hi palinak ah hin anmah AA ralbawi pakhat a simi Arakan Army Officer of Lieutenant ti kha si i a reng kha sang ngai mu ralbawi si sawh selaw ralbawi ngan pakhat si. Mah cucu AA sinin a zaam i AA kha chuahtak i Bangladesh ah a va i pe a va i apnak kha hika zawn ah hin BG B nih khan an van langhter. Hi chungah hin ṭha tein ca tlamtling re hmuh duhmi nih khan va rel u law a chungah khan AA an sualnak le an ṭhatlonak mu anmah an miphun cung lila siseh anmah ramkulh chungmi miphun dang biaknak dang hna cung zongah han an tuahnak kha kha zeimawzat kha an ṭial. Kei chim duhmi cu a dik le dik lo kha cu vum ko seh law mah hlan bantuk kha si lo mah hlan ah khan cun Bangladesh nih AA kha pehtlaih a tim hna anmah he rianṭuan tim hei ti bantuk kha hi thawngpang kha kan rak theih lengmang mi kha si. Atu kha cu mah kha cu biatak tein an karlak ah khin i dohnak i rem lonak mu buainak kan ti ko la cu mah kha a hong chuak chin lengmang. I mah khi AA caah thilrit ngaingai pakhat a si. A ruang cu anmah a dohtu anmah a kaptu atu ARSA RSO kan ti Muslim ral hriamtlai bu pawl hi Bangladesh ah umhmun a khuarmi khika ah khin zei kan ti a ummi an si tikah khan mah pawl nih khin biatak tein AA kha hnahnawhnak an pek hna. Nai ROT he interview lio ah ralbawi Thu Min a chim ning ah khan cun arsa arsuk an rak tlawm te lo. Thongthum thongli ṭha tein training an ngei ti. Kha kha si tikah mah vialte khi AA ca cun thil tak rak si i mah ca cun atu bantuk si ah khan cun AA le Bangladesh a bikin border guard Bangladesh pawl ramri hngak ralkap pawl karlak ah hin an dirhmun an boruak a ṭha lo ngai i atu ning a si ahcun an boruak a san deuh dawh a si i cucu AA nih zeitindah a handle lai, zeitindah a tuah remh lai, zeitindah hma a lak lai timi hi a biapi ngaingai mi si timi te kha zeidang thawngpang kan luh hlan te ah khan hun chim ta ka duhmi cu okay zus lei kan lut lai. Thawngpang pakhat cu hika zawn ah hin an van ṭialmi hi van zoh usih law YouTube nih YouTube nih khan Trump cu US dollar million 24 20 reng lo 24.5 million a liamh lai ti a si i Trump hi tu hi social social media te ko si lo pawl taza a cuainak atu hi rum dawh a si cang. Bai nih khan atu i X an ti lengmang mi Twitter nih khan 10 million mu nuai hra a rak liamh cang. Cu pinah Facebook nih 25 million a rak liamh hoi cang. Atu hi YouTube nih 24.5 million a liamh ṭhan lai. Le mah taza na cuai ning kong he fiangfai dang van chim ka duh i hi ka an liamhmi hi an liamhmi hi khoika dah hman si lai ti si ahcun amah White House i ballroom ballroom saknak caah khan a hman ding si amah Trump nih khi amah ca ai lak dingmi khi a si lo. Thil sining cu amah te hin si thong 2021 January ni ruk i thil a rak cangmi Capitol Capitol Hill i thil a rak cangmi mu J6 J6 buainak ti lamang mi kha mah buainak kong he pehtlai in Trump nih a rak chimmi kha a YouTube a khong ah khan a rak phawt kan ti lai cu mah kha kha ni ni thum a rauh hnu January January ni 12 2021 ah khan mah kha YouTube nih khan Trump nih YouTube a khong kha an rak phih piak an rak khar piak a ruang cu kan policy a buar khi violation timi hi Lai holh in kan leh hnga. Ruru hranghrang in umnak kan ti hnga maw? Mah sualnak thil ṭhalo tuahnak tuahnak ding caah tha pek tha pek a si an ti caah khan cu kan policy a buar an ti caah 2021 January ni 12 ah khan cu a khongh kha an rak khar piak an rak phih piak. Mah cucu Trump nih khan American Constitution First Amendment kha an buar tiin taza a rak cuami hna kha si. E 2023 ah khan mah kha a khong an khar piakmi kha an on piak ṭhan. Kum a van ra an van cai i nihin ah khan biafiang a hung chuakmi cu YouTube nih 24.5 million a liamh lai ti kha a si ko. Mah hi Trump lawyer pa nih lawyer nih a chim ning ah khan cun President si hlah sehlaw biaceih zung ah hin tazacuainak he kum thong hmanh kan rau lai ti. Ai chim duhmi cu sau tuk kan rau lai ti. A phi chuak hmanh kan hmu lem lai lo a ti duhnak kha si lai cu te. A result hmanh kan hmu lem lo a ti duhnak kha si lai cu. Chim duhmi cu Trump president a van ṭuannak nih hin khati taza rak cuaimi hna kha tampi a hmual a ngeihter i Facebook zong nih siseh, X zong nih siseh, atu i YouTube zong nih siseh, atu million million tiang in an van liamhnak kha mu. ABC zong nih khan taza rak cu an liamh cang. Tu hi CBS zong nih an liamh cang, million million in an liamh ti kha. President a ṭuan lio, a ṭuan lio nawl a ngeih lio si tikah khan mah taza rak cuaimi hna kha sullam a ngei tak. Fawinak cun social media pawl nih taza cuainak an liamhnak khan Trump hi billionaire a si dengmang. Asinain anih cu mirum cia si caah kha an liamhmi vialte kha amah theng nih lak lo in a herhnak ah tam deuh cu a hman ti hi social media an ṭial ning ah khan cun hmuh khawh a si. Okay, mah te kha kan van hrawmh khawhmi hna siseh law cun pahnihnak ah cun mah hihi khuaruahhar ngai si. Mah hihi vai ah public school pakhat i Des Moines i public school superintendent pakhat si. Superintendent cu a rian a sang ngai cu superintendent cu rian sang bak si cu mu. Headmaster nak hmanh khin a sang hna deuh lo maw an dirhmun ai khat hnga maw le Ian Andre Robert ti a si i mah hi a 1990 timi si 1994 ti dak sama ah khan US ah hin vai student visa in a rak rami si. Le atu tiang hi US ah a ummi asinain nai ah khan ICE nih khan an tlaih. An tlaihnak ruang cu US ah hin illegal in na um an ti. Phung ning lo in phung ning lo na um, phung ning lo in rian na tuan, phung ning lo in thil na tuah an ti caah khan an tlaih. Mah an tlaih tikah khan an van hlat an van hlat tikah a sining kha a van lang. Illegal in phung ning lo in a rak ummi student visa in a rak rami a rak si ko nain Visa kha zeitindah a rak tuah ning sing hamah kong kha fiang an ṭial lo i a visa kha a dih cang bu ah um a si maw maw si lo zeitindah si i a donghnak an van hlathlai tikah cun Demo Maryland ah khin Democratic Party chungtel sinak register a rak tuah diam. A fawinak cun phungning lawn a ummi cun vei zong a si lo, citizen zong a si lo, vote thlak khawhnak nawl a ngei lo nain vote thlak kho dingin Maryland ah khin mu register a rak tuah ti si. Mah kha Democratic nih an uk lio ah khan thil a rak cangmi. Atu kha ICE nih an tlaih i an hren chung i an ram ah kuat ding kha a si hnga. USA hin kum tampi a rak um cang rian a rak ṭuan ko superintendent tiang a rak ṭuanmi si ko nain mah vialte kha phungning lo lawng te rak si i a fawinak cu document te meithal te hna a nei in ti cu mu meithal te hna a nei mah meithal ai cawknak le cun a thil tuahmi vialte school pakhat sianginn pakhat i superintendent dirhmun tiang a ṭuan khawhnak hnga ding a herhmi document vialte kha a deu deuh lawng te kha rak si dawh a si. Mah hi thawng te hi tu lio cu US social US media pawl ah hin a van lar ngaimi thawng pakhat a si i mah cu kum tampi a rak um cang superintendent a ṭuan ko nak khan illegal an ummi si ti kha phung ning lo ummi si ti kha an van theih tikah ai kha tu an tlaih i an hren ko. A bian ceih ceih lai tu he an ram ah kuat ma si te lam cin dang tuah te hnga. Mah cucu thawngpang pakhat pahnihnak kan van hrawmh khawhmi si seh law. Cun nihin kha White House ah White House ah Republican hruaitu pawl le D hruaitu pawl le President Trump an i tong. Hmaitonh tein an tong i government shutdown cozah phihkha kharnak hrial kho dingin zei bantuk in dah kan tuah lai ti kha bia na ceih tonnak an ngei i nain an i tonnak kha hnatlaknak ngei kho lo in an dih. Cucaah cun hika Vice President JD Vance nih a van chimmi cu cozah hi khar a hau ko lai ti kha si. Nihin ah khan a tong an ceh le di pawl zong nih healthcare caah a herhmi tangka 1 trillion 1 trillion cu tam bak cu mu 1 trillion kha na kan proof lai na kan proof lo ahcun nanmah nih cozah caah a herh nan timi hi kan i pe kho ve hna lo kan i proof kho ve hna lo kan i seh kho ve hna lo ti kha a si tikah healthcare caah atu healthcare tampi hi zu cozah nih cun a thah cu mu a ruang cu dik lo ning in phungning lo ummi te hna nih healthcare an ngahmi le Medicare an ngahmi hiti food stamp an ngah hiti bantuk tampi kha mah pawl kha an duh lo caah khan an phihmi kha um e. Mah vialte kha di lei nih khan tuah an duh ṭhan caah 1 trillion kha healthcare tuah ṭhannak sersiam ṭhannak ding cu an halmi ca fawinak cun mah kha atu lio cozah a tlaimi ar lei nih khan an duh ve nai sai lo. Mah kha khan an duh lo si ahcun cozah ca herhmi tangka nan halmi hi kan i lungtlinpi ve kho hna lo ti kha si i nihin ah khan an ceih an ceih le hnatlaknak ngei kho lo in an dong. Cu ruangah cun House i minority leader a simi Hakim Jeffrey Jeffrey nih cun government shutdown kan tuah si ahcun ar lei kha Democratic pawl kha oh sorry Republican pawl kha sual nan phawt hna lai. A ruang cu kan halmi kan duhmi um ve cu kan duhmi kan halmi cu an duh ve lo caah an halmi zeitluk kan duh ve lai. Kan halmi kha duh hna sehlaw an duh an halmi kha kan duh ve lai i mah ti cun tluang tein a kal ding kha a si ko nain kan halmi hna an duh ve lo caah cozah kan khar sia kan phih sia cun kan khar chung sia cun ar lei kha sual phawt ding an si ti kha khat lei ahcun ar lei pawl nih khan di lei nih an halmi hi 1 trillion hi zeihmanh a biapi mi a si lo ti kha an ti ve i khat le khat an karlak kha bia kha a si. Cucaah cozah he an khar si ahcun rianṭuantu tampi kha caan karlak chung cu dinhter phuah a hau dingmi dirhmun kha an si timi te kha atu hi hiti ning kal si ahcun thaizan thaizan zan suimilam 12 12 khin cun 12 tiang ah khin mu hnatlaknak an ngeih khawh lo si ahcun cozah kha department zeimawzat kha a dihlak si loin khar a si lai timi te kha hika zawn ah hin thawngpang nihin ni thawngpang van kai mi te ah khan van hrawmh ṭhan hna ka duhmi si. Le tu cu Israel le Hamas kongkau kha nihin ah kan van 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 ceihmi kha Benjamin Benjamin Netanyahu le Trump Trump nih hin Netanyahu hi cu BB BB tiin auh tawnmi si i Netanyahu zong nih hin Trump hi cu a tlaihchan bak, a uar bak, a bo zong a bochan. Cun Netanyahu hi tu Trump te hna, Putin te hna bantuk i mi lungkhong bak mu. A duh cangmi cu a tlamtlinh hlan lo a tuahmi, a duh lo cangmi cu a thazaang um ek in a dohmi kha bantuk kha si. Lungput ai khat bakmi an si. Khatlei ahcun an ṭha ve thulh. Le nihin ah khan saupi tonnak an ngei i cu chung ahcun Trump nih biatung a chuahpimi a um. Cu biatung a chuahpimi cu a dihlak ah hin pakul a si. Pakul a si i a pakul ning kha van chim ah a sau lai caah khan Khi a chung a dihlak in a chuahpimi pakul chungah a biapimi biapimi tete kha ka van a tawifiannak in ka van tlak i pathum li tein mah cucu kan van kan van kan van hramh hna lai. Le Israel nih cun hi Trump nih a chuahpimi biatung hi a cohlan cang. Israel nih cun a cohlan i hika zawn ah hin Israel Prime Minister pa nih a van chimmi video te kha van zoh ta usih law. Video te kha van chiah van chiah cia kha ka philh i hika zawn te ah van lak ta lai. But if Hamas rejects your plan, Mr. President, or if they supposedly accept it and then basically do everything to counter it, then Israel will finish the job by itself. This can be done the easy way, or it can be done the hard way, but it will be done. We prefer the easy way, but it has to be done. All these goals must be achieved because we didn't fight this horrible fight, sacrifice the finest of our young men to have Hamas stay in Gaza and threaten us again and again and again with these horrific massacres. Atu biatung na chuahpimi hi Hamas nih an cohlan lo si ahcun Israel amah tein a rian cu a lohma cu a lim a hau, a lim a hau ko lai. A lohma cu a chuah hau ko lai. Cu lohma chuahnak ding caah cun a fawimi lam zong a um, a harmi lam zong um. A fawimi lam a si hmanh, a harmi lam a si hmanh ah Israel nih a lohma cu a chuah a hau ko ti kha si ko. Cucaah cun hi raldohnak, hi kahdohnak kanmah nih kan thawkmi a si lo i cucaah kan i timhmi vialte kha, kan kawl vialte kha kan khi kan co hau, kan hmuh a hau. Cucaah cun lamhar si zong ah lamfawi si zong ah kanmah nih cun lamfawi in daihnak tuah seh dong seh ti kha kan duh nain i Hamas cu an cohlan si ahcun lamhar zong a si lamfawi zong si ah kannih nih cun kan lohma cu kan lim hau ko lai ti kha a van chimmi video tawite kha van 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 langhter ta ka duh i leka van kal usulaw zei bantuk dah Trump nih hin a chuahpi mi chung a biapi zeidah a si kan ti si ahcun suimilam 24 chungah sorry suimilam 72 chungah suimilam 24 ka van ti sual suimilam 72 chungah hin Hamas nih an tlaihmi vialte hna an chuah dih lai. An tlaihmi hna chungah hin a nungmi a nung rihmi zong cu a thi cangmi zong um mu. An ruak an lak khawh lomi pawl hna kha mah pawl kha an chuah dih hna lai ti si. Suimilam 72 cu zeidah si lai? Ti cun ni thum ni li ni nga ni nga ma si lai. Van tuak van tuak ko. Hi bantuk tuak he ka thluak ka thluak ka cak lo tuk le mah khakha si i cun Israel nih khan Israel nih khan mah Hamas hruaitu Hamas minung pawl te a tlaihmi hna thih hlan lo nun chung thongdan a pekmi pawl kha 250 an um. Mah cucu Israel nih a thlah colh ve lai. Suimilam 72 chung ah mu. Mah kha a chuah colh ve lai. Cu lawng si loin Palestine Palestine miphun Israel nih thong a thlakmi hna 1700 a chuah hna lai. A dihlak in cun zeidah a si ti 1950 Israel nih thongtla a chuah hna lai ti kha mah cu suimilam 72 chungah suimilam 72 timi hi atu i Trump le Netanyahu an van i ton i Israel nih a van cohlan in ai thok ti si. Cucaah atu hi cu caan kha suimilam 72 kha atu a kal cuahmah cang. 72 hmanh kha a tling ti lo ti khawh si cang ti khawh si lai cang mu. E, mah kha kha a si le cun a biapimi chung zeidah a si rih kan ti si ahcun hi daihnak a duhmi Hamas pawl nih khan hriamnam an chiah lai i Gaza chuahtak an duh si ahcun ṭha tein him tein an chuah khawh nakhnga kan bawmh hna lai. An duhnak ram ah umnak kan pek hna lai ti. A chim duhmi cu Hamas chung zong ah hin khati i Trump na chuahpimi biatung a cohlangmi a duhmi an um lai, a duh lomi an um lai. Cucaah cun mah a cohlangmi a duhmi hna kha cu hriamnam an chiah lai i an duhnak ram ah khan i Gaza kha chuahtak an asilo Gaza chuahtak loin Gaza um an duh zong si le ṭha tein umter an si lai ti kha mah cu pahnihnak a biapimi ah a pathumnak cu Gaza cu caan karlak committee caan karlak committee nih khan an zohkhanh chung lai ti si. Cu caan karlak committee cu anmah Palestine Palestinian pawl mu Palestine miphun chungin thiamsang hna cun ramdang international in thiamsang hna cun US ramleng US ramleng vunci ṭhanah kan ti lai cu tu mah i chung i hruaitu hna le amah President Trump tal in kha committee kha an ser lai i committee chairman kha US President nih khan a tlaih lai. Mah caan karlak committee nih khan Gaza kha mipi pawl umnak inn lo saknak hei ti bantuk pawl le ti le rawl bawmhnak hnipuan bawmhchanhnak ramleng lei in a lutmi bawmhchanhnak hei ti bantuk pawl a tawlrel tawlrelnak vialte kha mah committee nih khan ṭuanvo a lak chung lai. Cu committee nih ṭuanvo a lak chung ah cun Palestinian Authority nih khan mah Gaza uk cozah kha an ser lai. Mah cozah an ser an sermi a tlamtlin hlan chung an i menh hlan chung kha caan karlak committee nih an hruai lai, an zohkhenh lai ti si. Cu committee cu Palestine Authority timi khi Gaza uktu ding cozah kha an i menh hnu ah khan mah caan karlak committee nih khan uknak le rian vialte kha anmah sinah khan an ap ṭhan lai ti si. Cun hi Gaza ukhruainak, cozah ukhruainak le zei bantuk rian hmanh ah Hamas kha an i tel lai lo. Hamas an tel lai lo. Cu lawng si lo zeidah a si kan ti si ahcun atu Hamas nih an hmanmi Hamas nih an hmanmi i vawlei tang khur mu vawlei tang khur le bunker le tunnel timi ve vialte kha hrawh dih a si lai. An hrawh dih lai. A fawinak kan chim si ahcun Hamas hi um hlah seh ti an duh. Um hlah seh ti kha si ko. Mah vialte kha hrawh dih an si lai ee ti si. Mah hnatlaknak hi an pom ve an an pom ve si ah khan cun an pom le cangka bakin Gaza tunbar ṭhannak, inn a rawkmi vialte sak ṭhannak, lam le sul vialte, minung khuasak tintuk a herh cami vialte kha Arab ram pawl in siseh, UN in siseh, ka dang hmun dang zong siseh, bawmhnak kha a lut thluahmah colh lai. Lut cuahmah colh lai caah caan tawite chungah khan Gaza cu kan sersiam ṭhan khawh lai ti kha Trump nih cun a chim. Cun a biapimi pakhat bak zeidah a si kan ti si ahcun International Stabilization Force timi kha dirh a si lai i cucu US le Arab ram pawl hna siseh cun UN tlangtlaknak in mah khakha International Stabilization Force timi ISF timi kha an dirh lai. I mah nih cun Gaza a rungvengtu ding Gaza i security himnak ca rianṭuantu ding palik pawl kha biatak tein training an pek hna lai. Training an pek hna lai i mah chung vialte ah khan Israel ralkap pawl kha a herh ning in Gaza ah khan an um rih lai. Mah pawl an i menh hnu ah khan an i menh cang hnu ah khan Israel ralkap kha Israel ralkap nih Gaza an chuahtak lai. I mah ta khan Gaza cu Israel zong na uk lai lo, anmah tein an uk lai. Sinain cu uknak ah cun Hamas an i tel lai lo. Hamas an tel lai lo i mipi thimmi cozah mipi cozah nih ṭha tein an uk lai ti kha Trump nih khan cun a chuahpimi kha a si. Mah kha a tawinak an a biapimi pawl kha a si i mah vialte hi Hamas nih an cohlan lo a si ahcun mah hnu thil ummi cu khi zei kan ti la ṭuanvo an lak cang lai ti kha si ko. Kami atu tiang Hamas nih hin lehnak cu zeihmanh cu an tuah rih lo i mah kha Hamas le Israel karlak remdaihnak kong he pehtlai in Trump nih a chuahpimi biatung pakul chungah a biapimi pawl cu ka van kan hrawmh khawhmi hna cu a si. Kan hnulei ah khan Trump nih tumtuk in a rak chuahpi cang. Cucu Hamas nih cu a chuahpimi chung Hamas nih an rak cohlan khawh lomi kha tutan ni biatung pakul chung zong ah hin ai telmi kha a um len. Le avoi khi kan hnulei ah khan kan lak remdaihnak cun ceih lamang cu mu. Cu lio ah cun Hamas nih hin an lung a tling dengmang ko ti si. Lungtlinnak minthut an thut lai te ah hin atu France te hna cun Australia te hna nih khan Palestine ram kha kan cohlan timi thawng an van thanh tikah khan Hamas kha an let ṭhan ti si. A ruang cu ruahchannak an ngei kan ti la cu ruahchan an ngei. Asinain tu cu Trump hin biatak tein a van nawl ṭhan i atu ning hin an cohlan si ah khan cun remnak kha an tuah khawh ko lai. Trump zong nih mah hlan nakin remnak kan naih chin thluahmah ti khan nihin ah khan a chim. Le hihi a tuah khawh bak si ahcun Trump cu Nobel Peace Prize pek a phu tak. Atu tiang hmanh ah hin a pek a phu ko tiah ka ruah keimah ka hmuh ning ah khan cun mu remdaihnak a tuahpimi hna hi za za an va i rem khawh lo hmanh ah amah tluk in atu lio ah cun Nobel Peace Prize pek ding tiangin remnak a tawlreltu le a khaan a tlangtlak khotu hna atu tiang kha an um lo tiah ka ruah i tutan ni Hamas le Israel karlak ah za za a hlawhtlin lo hmanh ah hin amah tluk in pek tlak mi um lo i Nobel Peace Prize hi an pek ding hrim si ko ti khi keimah sin ka hmuh ning si. O mah te kha tutan cu kan van i hrawm khawhmi si seh law ka chimmi chungah khan a tawifiannak deuh le rianrang deuh in ka van zoh i ka van chimmi si tikah tlamtling lomi zong um kho men. Hnu deuh hna ah a herhmi tete um si ah khan cun video dang ah kan van i tong ṭhan te hna lai. Nan dihlak cungah ka lawm.